Every time in Nigeria, na so so bad news, bad news dem dey hear. Kidnapper, kidnapper. Kidnapper come get level to an extent of your come and say, "Omo, dem demand for so ransom like this." Don't ever dey hear good news. Inside there, you see people dey cash through with those things. Very unserious country. I just don't know how people exist in that country. You go see person wey say come out now, want talk the right thing, dem go begin dey badge am. You go see people wey say e come out now, say, "Okay, let's join hand together," dem go on tribalism and sentiment. I just, Nigeria is the most cursed, as the cursed country in the whole world, man.